Yo siempre creí que el amor era un fuego que se apagaba solo. Sin testigos. Hasta que esa noche Diego entró en la habitación y cerró la puerta con un clic que sonó como el disparo de una pistola cargada con verdades prohibidas. En ese instante, supe que mi secreto, ese que me había comido vivo durante meses, iba a estallar como una granada en el pecho de los dos. Y lo peor, no era odio lo que vi en sus ojos, sino algo peor. Una curiosidad enferma que me hizo cuestionar si el infierno no era el rechazo, sino la piedad. Me llamo Lucas. Tengo 24 años y vivo en Málaga. Esa ciudad que huele a salitre y a jazmín enredado en las rejas de los balcones. Pero que para mí ha sido una jaula dorada desde que llegué aquí huyendo de un pueblo en Andalucía donde ser gay era como llevar un estigma tatuado en la frente. Estudiaba arquitectura en la universidad, soñando con diseñar edificios que resistieran terremotos emocionales. Pero mi propia estructura se tambaleaba cada vez que Diego, mi compañero de piso, entraba en escena. Lo conocí en una residencia universitaria abarrotada, donde los chicos como yo fingíamos ser invisibles para no acabar en las miradas de desprecio. Él era el típico malagueño de familia obrera, alto, con el pelo negro revuelto como olas del Mediterráneo. Ojos verdes que parecían heredados de algún ancestro fenicio. Y una risa que llenaba el pasillo como el eco de una fiesta en la playa de la Malagueta. Hétero hasta la médula. O eso decía. Con un historial de novias que desfilaban por nuestro piso como turistas en la catedral. Pero yo lo vi primero. O mejor dicho, lo sentí. Aquel primer día, cuando arrastramos cajas por las escaleras estrechas del edificio en el centro. Sus manos rozaron las mías al pasar una lámpara. Y algo se encendió en mí. Un chispazo que no era electricidad, sino deseo puro. Crudo. Prohibido. Nuestra relación empezó como un pacto de supervivencia. Dividir el alquiler de 200 euros al mes en un piso de 2 habitaciones con vistas al puerto, donde los barcos mercantes zarpaban al amanecer como si huyeran de sus propios pecados. Yo cocinaba paella los domingos. Él traía cervezas Alhambra del supermercado de la esquina. Y por las noches veíamos partidos del Málaga CF en la tele, gritando goles que nunca llegaban. Pero debajo de esa normalidad, yo construía castillos de arena en mi mente. Imaginaba sus labios en los míos mientras él hablaba de su ex. Esa tal Carmen que lo había dejado por un tipo con más pasta. Las mujeres son complicadas. Tío, me decía, palmeándome el hombro con esa familiaridad que me quemaba la piel. Y yo asentía, tragándome el nudo en la garganta. Porque confesarle que lo quería a él. Que soñaba con sus manos en mi cintura bajo la ducha compartida. Habría sido como tirarme de cabeza al mar en invierno, refrescante por un segundo, letal después. La vida en Málaga es un torbellino de contrastes, de día. La plaza de la Constitución rebosante de turistas con helados de turrón, de noche. Los bares de la calle Larios donde los locales beben fino y fuman en terraza, fingiendo que el mundo no juzga. Pero para mí, ser gay en esta ciudad era navegar entre minas. Mis padres, allá en el pueblo, ni sospechaban. Mi madre enviaba fotos de la finca familiar con olivos centenarios. Y mi padre, un jornalero curtido, me preguntaba por esa novia que nunca traes. Les mentía con sonrisas en las videollamadas. Pero cada mentira era un ladrillo más en el muro que me separaba de ellos. Diego era mi ancla y mi tormenta. Él salía con chicas del barrio. Volvía oliendo a perfume barato y sudor. Y yo me quedaba en mi habitación, escuchando los gemidos a través de la pared fina como papel de fumar.
Esas noches. Me masturbaba pensando en él. Odiándome por ello. Porque sabía que era unidireccional. Un amor fantasma que me devoraba desde dentro. Poco a poco. La tensión se acumulaba como la humedad en las paredes de nuestro piso viejo. Él empezó a contarme más, de cómo su padre, un pescador viudo, lo había criado a golpes de disciplina y machismo. Repitiéndole que los hombres no lloran. Y menos por mariconadas. Diego lo repetía como un mantra. Riendo para disimular. Pero yo veía el crack en su armadura, la forma en que evitaba tocarse el pecho cuando hablaba de su madre muerta. O cómo se emborrachaba los viernes para olvidar que su vida era un bucle de trabajos precarios en el puerto. Yo quería ser su salvavidas. Pero me conformaba con ser el amigo leal. El que le prestaba camisetas cuando las suyas solían a sal y a fracaso. Una tarde de verano. Mientras caminábamos por el muelle 1. Con el sol quemando el asfalto y el aire cargado de frituras de chiringuito. Me atreví a rozarle el brazo al señalar un yate. Él no se apartó. Ese gesto me dio a las falsas. Y empecé a dejar migajas, una mirada prolongada en la cocina. Un te quiero, hermano, que sonaba demasiado cargado. Él lo tomaba a broma. Pero yo sentía el abismo crecer. El piso era nuestro microcosmos. La cocina con azulejos verdes agrietados donde preparábamos gazpacho con tomates maduros del mercado de Atarazanas. El salón con el sofá hundido donde veíamos series en Netflix. Sus piernas rozando las mías por accidente. Yo coleccionaba esos roces como reliquias. Pero ellos me envenenaban. Empecé a salir menos. A evitar las apps de citas donde chicos como yo buscaban refugio en cuerpos anónimos. Prefería el masoquismo de estar cerca de él. De oler su colonia barata en el baño compartido. De imaginar qué pasaría si un día. Solo un día. Me besara. Málaga. Con su fiesta eterna. Me parecía un telón de fondo cruel. Las procesiones de Semana Santa donde los nazarenos encapuchados marchaban en silencio. Recordándome mi propia procesión interna de culpas. Mis amigos de la uni. Un par de tíos abiertos que salían del armario en el primer año. Me pinchaban, ¿cuándo vas a largar lo tuyo con Diego? Se nota a leguas. Yo negaba. Riendo. Pero por dentro me desangraba. Ser invisible era mi superpoder y mi cárcel. Una noche de octubre. Con la lluvia golpeando las persianas como dedos impacientes. Diego volvió temprano de una cita fallida. Entró en mi habitación sin llamar. Se dejó caer en mi cama y empezó a hablar de lo sola que se sentía la ciudad sin su ex. Tú eres el único que me entiende. Lucas. Murmuró. Su aliento a ron con cola rozando mi oreja. Mi corazón latió como un tambor de flamenco. Y por un segundo. Creí que era el momento. Pero él se durmió allí. Con la cabeza en mi hombro. Y yo me quedé rígido como una estatua. Contando sus respiraciones hasta el amanecer. Al día siguiente. Actuó como si nada. Ofreciéndome un café solo en la cocina. Ese era Diego, un huracán que arrasaba y dejaba el paisaje igual. Pero yo. Yo acumulaba ruinas. Los días se volvieron un ritual de contención. Por las mañanas. Yo salía a correr por la playa de Pedregalejo. Con el mar rugiendo como un amante celoso. Intentando ahogar en sudor el anhelo que me carcomía. Málaga despertaba con sus tenderos abriendo persianas. El aroma a pan recién horneado mezclándose con el salitre. Pero mi mente era un laberinto de ¿y si? ¿Y si le digo? ¿Y si él siente lo mismo? Ridículo.
Diego era el epítome del macho alfa español, tatuajes de anclas en los brazos de tanto trabajar en el muelle. Chistes verdes con los colegas en el bar El Pimpi. Y una aversión declarada a esas movidas raras que veía en las series americanas. Una vez. Durante una cena con amigos en una taberna de la calle Granada. Soltó, los maricas están bien en su salsa. Pero yo paso. Dame tetas y caderas. Que eso es lo natural. Todos rieron. Yo tragué el vino como veneno. Sintiendo el calor subir por mi cuello. Esa noche. Solo en mi habitación. Lloré por primera vez en años. No por él. Sino por mí. Por el idiota que se enamoraba de un muro. La presión se acumulaba en capas finas. Como la cal en las cañerías de nuestro baño. Él empezó a depender más de mí, me pedía consejos para ligar. Me contaba detalles íntimos de sus conquistas que me revolvían el estómago. Anoche con esa rubia del puerto. Joder. ¡Qué noche! Decía, guiñándome el ojo mientras pelaba naranjas en la cocina. Yo sonreía. Asintiendo. Pero por dentro me imaginaba reemplazándola. Mis manos en lugar de las suyas. Mi boca silenciando sus gemidos. Era una tortura exquisita. Un sadomasoquismo autoimpuesto que me mantenía vivo y muerto al mismo tiempo. Mis estudios se resquebrajaban, entregaba proyectos a medias. Profesores como el viejo don Manuel. Con su bigote canoso y su acento gaditano. Me miraban con lástima. Lucas. Chico. ¿Qué te pasa? Pareces un fantasma. Le echaba la culpa al estrés. Pero era Diego. Siempre Diego. Invadiendo mis sueños como un virus. En el barrio. La homofobia era un susurro constante. No un grito. Málaga presume de su orgullo gay en el agosto. Con banderas arcoíris ondeando en el centro. Pero en los pisos obreros como el nuestro. En la calle Carretería donde los vecinos chismorrean tras las cortinas de encaje. Ser diferente era un pecado venial que se pagaba con miradas torcidas. Una vez. Al volver de la uni. Oí a la portera. Una viuda entrada en años con rosario al cuello. Murmurar a otra, ese chico de arriba. El moreno. No trae nunca chicas. ¿Será? Diego la defendió. Riendo, ¿qué va? Doña Rosa. Lucas es un santo. Solo estudia. Me sentí protegido y expuesto a la vez. Como si su negación me atara más a él. Empecé a fantasear con escapes, mudarme a Madrid. Donde la noche es más anónima. O confesar todo en una carta y largarme al amanecer. Pero el miedo era más fuerte. Un grillete forjado en años de silencio familiar. Navidad se acercaba. Y con ella. La farsa anual. Mis padres insistían en que fuera al pueblo. Pero yo alegué exámenes. Diego. Por su parte. Planeaba quedarse en Málaga con su padre. Bebiendo anís en la caseta familiar. Quédate conmigo. Tío. Me dijo una noche. Mientras jugábamos al mus en la mesa coja del salón. Sus rodillas se tocaron bajo la madera. Y el roce fue eléctrico. Solo nosotros. Como en los viejos tiempos. Acepté. Imaginando una semana de intimidad robada, cenas improvisadas con espetos de sardinas en la brasa. Paseos por el Alcazaba bajo la luna llena. Pero la realidad fue un puñetazo, su padre apareció el día 24. Un hombretón con manos como remos y ojos hundidos por el duelo.
Y el piso se llenó de humo de tabaco y relatos de marinería. Yo era el intruso educado, sirviendo vino de ronda y riendo chistes que me herían. Esa Nochebuena, después de la cena, Diego y yo nos escapamos a la terraza, con vistas a la silueta oscura del Gibralfaro. El frío de diciembre mordía, pero su chaqueta sobre mis hombros era un bálsamo. «Eres lo mejor que me ha pasado en esta ciudad de mierda», murmuró, apoyando la cabeza en mi hombro. Mi pulso se aceleró. Y sin pensarlo, giré el rostro. Nuestros labios casi se rozan. Pero él se apartó, riendo nervioso. Joder. Lucas. Qué frío hace. El momento se evaporó como humo, dejándome con un vacío que dolía como una resaca. Esa noche, solo en mi cama, juré que lo olvidaría, que buscaría a alguien en las discotecas del Soho. Pero al día siguiente, lo vi salir con una prima lejana. Y el ciclo reinició: celos, negación, deseo. La universidad se convirtió en mi refugio precario. Allí, en las aulas con vistas al mar, conocí a Alex. Un chico de Sevilla con piercing en la ceja y una sonrisa que no pedía permiso. Me invitó a un café en la cafetería del campus. Y hablamos de todo, de Almodóvar. De cómo el armario es un ataúd en vida. Deberías decírselo a tu compañero, me dijo, sus ojos cafés escrutándome. El silencio te come. Lo intenté una vez, borracho en un bar de la calle Alcazabilla. Pero las palabras se atascaron como espinas. Diego estaba demasiado ocupado coqueteando con la camarera, su mano en su rodilla. Y yo me fui a casa solo, vomitando no solo el alcohol, sino pedazos de mi alma. Los meses de invierno fueron un descenso lento al abismo. Málaga llovía como si quisiera lavar sus pecados. Y yo me hundía en rutinas que me ahogaban: clases, gimnasio, noches fingiendo dormir mientras él roncaba al otro lado del pasillo. Empecé a notar cambios en él: menos salidas, más confidencias sobre su soledad. Las tías me cansan. Lucas, tú eres diferente. Esas palabras eran migajas que yo devoraba, construyendo castillos en el aire. Pero el aire se enrarecía, cargado de lo no dicho. Y yo sabía que una tormenta se avecinaba. Una que no dejaría ni escombros. La densa niebla de la represión se espesaba cada día, como el bochorno antes de una tormenta en la Costa del Sol. Yo me convertía en un experto en máscaras, la del hijo perfecto en las llamadas semanales a mis padres, contándoles mentiras sobre amigas imaginarias, la del estudiante ambicioso en las tutorías, donde don Manuel me animaba a dejar salir la creatividad reprimida. Pero la máscara que más pesaba era la de amigo inquebrantable para Diego. El que escuchaba sus quejas sobre el curro en el puerto cargando contenedores bajo el sol implacable, con el olor a fuel oil pegado a la piel sin revelar que cada palabra suya era un clavo en mi pecho. Él se desahogaba conmigo como con un terapeuta gratis, contándome de su padre, que lo llamaba maricón de broma cuando perdía un partido, o de cómo soñaba con largarse a Barcelona para empezar de cero. Yo absorbía todo, asintiendo. Pero por dentro gritaba: yo soy tu cero, tu principio. La humillación llegaba en oleadas sutiles, como las mareas que lamían el paseo marítimo. Una mañana de febrero, mientras compartíamos el desayuno: tostadas con aceite de oliva virgen y tomate rallado. ¿Ritual malagueño?
Él dejó caer su móvil sobre la mesa. La pantalla se iluminó con un mensaje de un chat. «Hey. Guapo. ¿Vienes esta noche? Besos. M». Asumí que era una chica. Pero al girar el aparato, vi el nombre, Mario. Mi estómago se revolvió. «¿Quién es?», pregunté, fingiendo indiferencia. Diego se sonrojó. Un rubor que nunca le había visto. Y balbuceó: «Un colega del gym». Nada más. Lo dejé pasar. Pero la semilla de la duda germinó. ¿Y si él también ocultaba grietas? Esa noche lo seguí mentalmente mientras salía, imaginando escenarios que me torturaban: besos robados en un callejón oscuro, cuerpos entrelazados en un piso anónimo. Volvió tarde, oliendo a sudor y a algo dulce. Prohibido. Y se encerró en su habitación sin una palabra. Yo me quedé despierto, el corazón latiendo como un preso en celdilla. Las presiones externas no ayudaban. En la uni, Alex me arrastró a una manifestación por derechos LGTB en la Plaza de la Merced, donde Picasso había nacido y donde ahora banderas multicolores flameaban bajo un sol tímido. Cantamos consignas. Amor es amor. Pero yo sentía hipocresía en la garganta, como pregonar libertad cuando mi propia jaula era autoimpuesta. Diego lo supo por una story en Instagram. Yo, con un cartel en la mano, sonriendo forzado, y al día siguiente, en la cocina, soltó: «Oye, ¿vas a esas movidas? Pensé que eras normal». La palabra normal fue un latigazo. Repliqué con una broma: «Todos tenemos nuestro lado salvaje». Pero sus ojos se endurecieron. Y por primera vez vi distancia. Dejó de dejarme sus camisetas. Empezó a cerrar la puerta del baño con pestillo. El piso, antes un refugio, se volvió un campo minado. Mi familia, ajena pero omnipresente, añadía sal a la herida. Mi madre llamó una tarde. Su voz cálida como el sol andaluz: «Hijo, ¿cuándo traes a esa novia? Tu padre quiere nietos». Mentí de nuevo, inventando una historia sobre problemas de horarios. Y colgué con el teléfono temblando en la mano. Diego entró entonces, con una bolsa de compras del mercado central: pescado fresco, pimientos del Padrón. Y me encontró con los ojos rojos. «¿Todo bien?», preguntó. Y por un segundo quise derrumbarme en sus brazos. «En cambio», murmuré: «estrés». Y él me palmeó la espalda. Un gesto fraternal que me dejó más solo que nunca. Esa noche soñé que lo besaba, que él respondía. Pero al despertar, la realidad era el techo agrietado y el silencio del piso vacío. El aislamiento se profundizaba. Dejé de ver a Alex. Alegando trabajo, evité las noches en el bar La Tranca, donde los amigos bromeaban sobre mis amores imposibles. Solo quedaba Diego. Y él se alejaba sutilmente: más horas en el puerto, menos confidencias. Una vez, al volver de un turno nocturno, lo encontré en el salón con una cerveza, los ojos vidriosos. «La vida es una puta mierda, Lucas», dijo. Y se acercó, su mano en mi rodilla. El calor de su palma fue un incendio. Y yo me quedé paralizado, deseando que no se moviera. Pero se levantó, murmurando excusas, y se fue a dormir.
Ese roce fantasma me persiguió días, alimentando fantasías que me dejaban exhausto. La represión culminó en una humillación pública sutil. En una fiesta de cumpleaños en el Chiringuito El Tintero, donde los camareros lanzan bolas de papel con menús como en un casino. Diego bebió demasiado fino y empezó a fanfarronear con los colegas sobre conquistas. Mencionó mi nombre en un chiste, Lucas es mi wingman. Pero no le dura ni 2 minutos con una tía. Risas estallaron. Y yo me uní. Fingiendo. Pero por dentro sangraba. Volvimos a casa en taxi. Él apoyado en mí, balbuceando disculpas incoherentes. Eres mi hermano. No te lo tomes a mal. Lo dejé en su cama, cubriéndolo como a un niño. Y en mi habitación. Rompí un vaso contra la pared. El cristal estallando como mi contención. Los días se volvieron grises. Incluso bajo el sol primaveral de Málaga. Paseaba solo por el parque de Málaga, entre palmeras y fuentes borboteantes, preguntándome si valía la pena seguir fingiendo. Diego notaba mi cambio, estás raro. Tío. Pero no profundizaba. Ocupado en sus propios demonios. Yo sacrificaba todo, mi orgullo, mis deseos, mi salud mental, por mantener la ilusión de normalidad. Era un mártir voluntario. Y el altar era ese piso con vistas al mar que ahora me ahogaba. El detonante llegó como un mazazo en una tarde de mayo, cuando el calor de Málaga empezaba a pegarse a la piel como una segunda capa de culpa. Yo había salido temprano de la uni, con una maqueta a medio hacer en la mochila. Y al abrir la puerta del piso, el aire estaba cargado de un silencio espeso, roto solo por un jadeo ahogado desde la habitación de Diego. Mi corazón se detuvo, asumí lo peor. Otra chica. Pero al asomarme, la escena me congeló, él, semidesnudo en la cama, con Mario, el del Jimmy, encima. Sus cuerpos entrelazados en un ritmo primitivo, sudoroso. No era un beso robado, era pasión cruda. Gemidos que resonaban como ecos de mi propia represión. Me quedé allí, petrificado en el umbral. El mundo inclinándose como en un terremoto. Diego me vio primero. Sus ojos verdes agrandados por el pánico. Y gritó, joder. Lucas. Fuera. Mario se apartó, vistiéndose a toda prisa, murmurando maldiciones. Y salió atropellándome en el pasillo. El piso se convirtió en un limbo helado. Cerré la puerta de mi habitación con llave. Me tiré en la cama y dejé que el shock me invadiera como una ola negra. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. No por rabia, sino por una traición doble, él, que tanto despreciaba esas movidas. Era como yo, un hipócrita en su propio armario. Y yo, el idiota que lo había idolatrado. Ahora me sentía expuesto, como si mi secreto se hubiera filtrado por ósmosis. Horas después. Un golpe en la puerta, Lucas. Abre. Por favor. Hablemos. Su voz era un hilo quebrado. Y por un instante quise obedecer. Arrojarle mi amor a la cara como un arma. Pero el orgullo, ese bastardo tardío, me mantuvo mudo. Pasó la noche golpeando intermitentemente, suplicando. Y al amanecer, encontré una nota bajo la puerta, no es lo que piensas. No se lo digas a nadie. D.
La arrugué en el puño, sintiendo el papel como mi dignidad hecha trizas. El día siguiente fue un borrón de disociación. Fui a clase como un autómata, dibujando líneas erráticas en el papel mientras Alex me mandaba mensajes. ¿Vienes al after del orgullo? Ignoré todo, regresando al piso al atardecer con el sol tiñendo el mar de sangre. Diego estaba allí, sentado en la cocina con una botella de vodka medio vacía. El rostro demacrado como si hubiera envejecido 10 años. Siéntate, dijo. Y obtuve el aire entre nosotros cargado de ozono pretormenta. Empezó a hablar en tropiezos, de cómo siempre lo había sabido. De su padre golpeándolo de niño por ser blando. De las novias como fachadas para el barrio. Mario es un error. Solo sexo. Nada más. Quise reírme. Un sonido amargo. Porque sus palabras eran mi espejo roto. ¿Y yo? ¿Qué soy para ti? Solté. La voz ronca. Él parpadeó. Confundido, mi mejor amigo. Joder. ¿Por qué lo dices así? El momento se estiró. Tenso. Y entonces lo dije. Las palabras saliendo como vómito, porque te quiero. Diego. No como amigo. Te quiero desde el primer día. El silencio que siguió fue ensordecedor. Más ruidoso que el tráfico en la alameda principal. Sus ojos se llenaron de horror. No rechazo inmediato, sino un pánico visceral. Como si le hubiera confesado un crimen. Se levantó de golpe. Derribando la silla. ¿Estás loco? Somos tíos. Coño. ¿Qué coño dices? Gritó, paseándose como un animal enjaulado. Negándolo todo mis roces. Mis miradas. Nuestra intimidad. Has sido tú el que me ha liado. Con tus putas sonrisitas. Por eso salgo con tías. Para alejarme de esta mierda. Cada palabra era un puñal. Torciendo mi confesión en algo sucio. Mío solo. Me quedé allí. Paralizado. Viendo cómo mi amor se convertía en veneno. Él salió dando un portazo. Y yo me hundí en el suelo. El frío de las baldosas subiendo por mis huesos. Un vacío que me succionaba el alma. Los días siguientes fueron un descenso al infierno personal. No dormía, el piso. Antes hogar. Ahora era una tumba con ecos de su voz. Diego evitaba mirarme, salía antes del amanecer. Volvía tarde. Oliendo a mar y a mentiras. Yo vagaba como un fantasma por Málaga. Por el mercado de Concha con sus puestos de mariscos frescos que ya no me apetecían. Por la catedral renacentista donde rezaba en silencio por un milagro imposible. Llamé a mis padres. Pero colgué antes de marcar. Sabiendo que su normalidad me destrozaría más. Alex me encontró en un banco del parque. Demacrado. Y me arrastró a su piso en el centro. Has tocado fondo, Lucas. Pero desde ahí solo se sube. Lloré en su hombro. Confesándole todo. Y por primera vez en meses. Sentí alivio. Aunque efímero. El shock me dejó entumecido. Una parálisis emocional donde el dolor era un zumbido constante. Veía a Diego en flashes, su espalda tensa en el pasillo. Sus ojos esquivos en la cocina. Intentó una tregua una noche. Dejando una paella en la nevera con una nota, lo siento. Hablemos cuando estés listo.
La tiré a la basura. El arroz desparramándose como mis ilusiones rotas. Mi cuerpo reaccionaba por inercia, comía poco. Corría hasta el desfallecimiento en la playa, donde las olas parecían burlarse de mi vulnerabilidad. Málaga. Con su vitalidad eterna, fiestas en la feria de agosto aproximándose. Guirnaldas de luces en las calles. Me parecía una burla cruel. ¿Cómo podía el mundo girar cuando el mío se había detenido? En el trabajo parcial en una librería del centro, cerca de la calle Strachan. Las clientas pedían novelas románticas. Y yo recomendaba Almodóvar en DVD. Ironizando mi propia tragedia. El amor duele. Pero libera. Les decía. Mientras por dentro me preguntaba si alguna vez me liberaría. El punto bajo llegó una medianoche. Solo en el piso, Diego en el puerto. Cuando me miré en el espejo del baño, ojeras profundas. Piel pálida como la de un náufrago. Saqué el teléfono. Marqué su número. Pero colgué al segundo tono. En cambio, escribí en un cuaderno viejo: te odio por hacerme amarte tanto. Las palabras me anclaron. Un primer hilo de rabia en la niebla del adormecimiento. El clímax no fue un estallido de fuegos artificiales, sino una implosión silenciosa. Como el colapso de un edificio viejo en las afueras de Málaga, donde las grúas del puerto silban lamentos mecánicos. Sucedió una noche de junio, con el calor pegajoso filtrándose por las ventanas abiertas. El rumor distante de la feria de Málaga, casetas con flamenco y rebujitos, como un recordatorio de la vida que yo había pausado. Diego entró tarde, ebrio de anís y frustración. Y me encontró en el salón, rodeado de bocetos abandonados. La tele murmurando un partido que ninguno veíamos. Tenemos que hablar, dijo. Su voz pastosa pero determinada. Y se sentó frente a mí, las rodillas casi tocándose en el sofá raído. Esperé. El pulso un tambor sordo, sabiendo que esta vez no huiría. Empezó torpe, frotándose las manos como si lavara culpas invisibles. Lo que dijiste me ha jodido la cabeza. No paro de pensarlo. Pausa. Un sorbo de agua que no calmaba su sed. He estado con Mario otra vez. No sé qué coño me pasa. Mi padre me mataría si lo supiera. Sus ojos, rojos por el insomnio o las lágrimas contenidas, buscaron los míos. Y por primera vez, vino al macho invencible, sino a un chico roto, igual que yo. Quise compadecerlo, pero el rencor era más fuerte. No me cuentes tus conquistas ahora, repliqué, la voz fría como el viento de levante. Has hecho de mí un chiste durante meses. Él se irguió. ¿Herido? No. Tú eres. Joder. Lucas. Eres lo único real en esta mierda de vida. Pero esto. Nosotros. No puede ser. La negación era un muro. Pero con grietas, su mano tembló al rozar la mía. Un contacto eléctrico que nos paralizó a ambos. Allí. En ese salón impregnado de olor a sal y a paella rancia. Dije lo impensable. Las palabras que había ensayado en silencio 1000 veces: no quiero ser tu secreto. Diego. No quiero ser el amigo que tapa tus dudas. Si no puedes mirarme como yo te miro, entonces vete. O mejor, me voy yo. No grité, fue un susurro afilado.
cargado de la dignidad que me había robado el amor no correspondido. Él se quedó mudo. El rostro contorsionado en una máscara de pánico y anhelo. Se levantó. Paseando. Murmurando fragmentos, mi padre. El barrio. ¿Qué dirán? Yo no cedí. Por primera vez, que digan lo que quieran. Yo me he cansado de callar por ti. El aire se espesó. Y entonces, en un impulso que desafió la lógica, se acercó. Sus labios rozando los míos en un beso tentativo. Salado de lágrimas y de alcohol. Duró un segundo eterno. Un sabor a posibilidad y a ruina. Pero el beso se rompió como cristal, él se apartó. Jadeando. Horrorizado. No. No puedo. Esto está mal. Corrió a su habitación. Cerrando la puerta con violencia. Y yo me quedé allí. Tocándome los labios como si quemaran. El sabor de él un veneno dulce. No fue un clímax de abrazos redentores, fue una fractura limpia. Donde por fin negué el sacrificio que me había impuesto. Me levanté. Recogí mis bocetos. Y empaqué una maleta improvisada, ropa. El portátil. El cuaderno de confesiones. Salí al balcón. Mirando las luces de la feria parpadeando en la distancia. Y llamé a Alex, necesito un sofá esta noche. Él vino en taxi. Me cargó como a un náufrago. Y mientras Málaga dormía bajo un cielo estrellado. Yo crucé la ciudad por última vez como el hombre que era. No el sombra de Diego. El rechazo no fue total, fue ambiguo. Un limbo que dolía más que un portazo. Al día siguiente. Mensajes suyos, vuelve. Hablemos de verdad. Los ignoré. Instalándome en el piso de Alex en el barrio de Soho. Rodeado de murales queer y bares con banderas arcoíris. Allí. Entre paredes pintadas de fucsia y amigos que no juzgaban. Empecé a respirar. Pero el clímax reverberaba, había dicho no al silencio. Al amor tóxico. Y aunque el vacío me aullaba. Era un vacío mío. No prestado. Diego llamó una vez. Su voz quebrada al teléfono fijo de Alex, te echo de menos. Cabrón. No sé qué hacer. Colgué. No por crueldad. Sino por autoconservación. Sabiendo que su confusión era su cruz. No la mía. En las semanas siguientes. Málaga se transformó, la feria estalló en casetas con sevillanas y olor a churros. Pero yo la viví desde la periferia. Bailando con extraños en discotecas donde los cuerpos no mentían. El beso fantasma me perseguía dulce. Equivocado. Pero lo usaba como combustible, inscribí en terapia grupal para chicos como yo. Hablé con don Manuel sobre mi bloqueo creativo, que era solo miedo disfrazado. Diego. Por lo que supe de oídas. Se mudó temporalmente con su padre. Evitando el piso como una plaga. Su silencio era su confesión, había tocado el fondo de su negación. Y ahora nadaba o se ahogaba solo. Mi rechazo al rol de Salvador fue el verdadero clímax. Un acto de rebeldía quieta que me devolvió el control. No grité verdades en la plaza, solo me fui. Dejando la puerta entreabierta a mi propio futuro. La resaca del clímax trajo un amanecer incierto. Como el de Málaga después de una tormenta de levante, cielos limpios. Pero el mar aún agitado. Olas rompiendo contra el rompeolas con furia contenida. Me instalé en el piso de Alex. Un ático diminuto en el corazón del Soho con vistas a grafitis que gritaban «Sé tú».
Y poco a poco, el mundo se recompuso en fragmentos manejables. Diego pagó su precio en el silencio, rumores llegaron a través de amigos comunes, había dejado el gym. Evitado a Mario. Y su padre lo había pillado borracho confesando cosas raras en una llamada nocturna. No lo compadecí, su IHN era el espejo del mío. Un recordatorio de que la represión cobra peaje en soledad. Él intentó contactarme una vez más. Una carta deslizada bajo la puerta del viejo piso que Alex recogió, perdóname. No sé amar bien. Pero te quiero. De alguna forma. La leí en voz alta a Alex. Y reímos. No con maldad, sino con la liberación de soltar lastre. Mi sanación fue un río lento. No un torrente. Empecé terapia en un centro LGTB del centro. Sesiones donde hombres como yo desentrañábamos nudos familiares. Un chico de Granada hablando de su rechazo paterno. Otro de Córdoba curando cicatrices de palizas callejeras. Allí. Lloré por Diego no como amante perdido, sino como capítulo cerrado. Volví a dibujar, maquetas de casas abiertas. Sin muros. Inspiradas en el alcazaba que trepaba la colina como un sueño andalusí. Don Manuel aplaudió mi renacer. Y por primera vez, creí en él. Salí con chicos, un barista de ojos azules en la tranca. Un bailarín de flamenco con tatuajes de rosas. Besos que no dolían. Cuerpos que no exigían máscaras. Málaga me abrazó de nuevo, mercados rebosantes de dátiles y almendras tostadas. Noches en la playa de la Farola donde el horizonte se fundía con promesas. Diego reapareció en otoño. Demacrado. En una cafetería de la calle Larios donde yo tomaba un café solo. Se sentó sin pedir permiso. El rostro surcado por líneas nuevas, he estado mal. Lucas. Mi padre. Lo sabe todo. Me echó. Pero volvimos a hablar. Soy un desastre. Escuché. No por piedad, sino por cierre. Admitió su beso como un instinto equivocado. Pero también un anhelo real, tú me viste antes que yo mismo. No volví con él, en cambio. Le deseé suerte. Un abrazo fraternal que cerró el círculo sin reabrir heridas. Él se mudó a un piso compartido con colegas del puerto. Y supe que navegaba sus aguas turbias. Pagando con noches en vela y amistades rotas. Yo. Por fin. Vivía auténtico, llamé a mis padres una noche de lluvia. Confesando mi verdad en un torrente que los dejó mudos. Mi madre lloró. Mi padre gruñó, te quiero igual. Hijo. Y aunque el puente tardaría en reconstruirse. Era real. Empecé un proyecto final en la uni, un edificio comunitario para invisibles. Con espacios abiertos al mar. Graduación en junio. Con Alex vitoreando en la fila. Y Málaga como telón, sol abrasador. Jazmín en flor. El rumor eterno del Mediterráneo. Hoy. Un año después. Camino por el muelle 1 al atardecer. El viento salado peinando mi pelo. Y veo parejas de todo tipo besándose sin miedo. Diego es un eco lejano, un like ocasional en redes. Un felicidades en mi cumple. No ganó ni perdí, solo elegí ser. ¿Y el amor? Viene en formas nuevas. Sin puertas cerradas. En el fondo, me pregunto, ¿cerramos puertas para protegernos? ¿O para no ver lo que brilla al otro lado?